белый снег. Да, белый снег. Ты катался? Да, белую ночь. Когда была ночь, да, белый снег. Снег горячий? Снег холодный? Да. Я ел. Ты ел снег? А папа тоже ел? Нет. Папа, когда я был маленький, я ел жёлтый снег. Ну да. Это wonderful, правда, оказывается. That's like Christmas, whatever. Oh, did they go to Rockefeller Center and take a ride on a carriage? Oh. Wow. That's the ultimate. The ultimate. I know. I was like, what are you gonna take me to do this? What am I? That's fun. It's a perfect night for it. I know. I know. Just when he went to the airport, too? He's on his way. They left at 5:30. Oh, from here? Yeah, it's ridiculous. I think it's 7. Just watching you, Lucia. I think that things like this should not go on in these countries. Which is why. And I think that What do you think that that should have given to somebody like Rostislav Molchaninov, who was all this time dedicating himself to Russia. Yeah, I agree. To somebody who was basically, looks like just money speaks. In my opinion. It's fun. Я просто открыл для воздуха, можно будет прыснуть. А то дым будет не уходить. Что? А то нельзя в кухне сейчас открывать. А, ну тогда скажите. Просто я не знала. Не, я только открыл. I agree with you. He's a nice guy. He's got money. Серёжа, по-моему, I understand. Володя secret mentality is like, but что русский, you know, like, Что? Someone who allowed this to happen. The guilt of the machine, he doesn't give back. And so, for whatever he can do. I agree with you about Molchaninov. Five, six books. Just saying. Кто содержал монастыри в России белорусские? Ты там не был? Князья. Князья. Понятно. They couldn't survive the war. Ultimately, most of the blue bloods would come for advice. Leader. Алёша, вот, так а потом ты мне верни его, хорошо? Или камертон, или 200 долларов. Скажи, доля фа. Доля фа. Скажи. He wants the music. Sing it to him. Tell him what one. Тогда он здесь сделает. Да, вибрации какие-то. Сделай так, за ушко сделай. Да. За ушко, смотри, я тебе сделаю. Слышишь? Слышишь, да? Слышишь? Убери. Also, it feels like Саша, осторожно. Только не клади ушко. За. Здесь так. Слышишь? Да? Нет, нет, так нельзя. Так больно будет. Сзади, смотри, так. Забыл. Видишь? Сзади, за ушком. Нет? Надо так, так. Только не в ушко, плотно в ушко. Только слушать. Только слушать. Нет, не слишком. Не слишком. Так. Чтобы не хлопать. Смотри. Держи так. Сделай так. Ручку. Слышишь? Ему. Ну, ручку больно, да? Слышишь? Спасибо. Перешёл несколько. Посчитал. Закончил. приведем Христу Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем самому Христу Цареви Богу нашему. Услышит тя Господь в день печали, защитит тя имя Бога Яковля. Посвет ти помощи святаго, от Сиона заступит тя. Помянет всякую жертву твою, всесожжения твоя тушно будет. Даст ти Господь по сердцу твоему, и весь совет твой исполнит. Возрадуемся о спасении твоем, и в Господа Бога нашего возвеличимся. Исполнит Господь вся прошения твоя. Ныне познаю, яко спасе Господь святаго Своего. Услышит Его с небесе святаго Своего, в силу спасения десницы Его. Сии на колесницах и сии на конях, мы же во имя Господа Бога нашего призовем. Сии спят и быша, и падоша, мы же востахом и исправихомся. Господи, спаси царя, услыши ны, воньже аще в день призовем Тя. Господи, силою Твоею вознесется царь, и о спасении Твоем возрадуется зело. Желание сердца его дал еси ему, и хотения устну его не еси лишил его. Яко предварил еси его благословением благостынную, положил еси на главе его венец от каменя честна. Живота просил еси у Тебе, и дал еси ему долготу дней во век века. Велия слава его спасением Твоим, славу велелепия возложиши на него, яко даси ему благословение в век века, возвеселиши его радостию с лицем Твоим. Яко царь уповает на Господа, и милостию Вышняго не подвижется, да обряшется рука Твоя всем врагом Твоим, десница Твоя да обряшет вся ненавидящия Тебе. Яко положиши их, яко пищу огненную во время лица Твоего. Господь гневом Своим смятет я, и снест их огонь. Плод их от земли погубиши, семя их от сынов человеческих. Яко уклониши ны вся злая помыслиша советы, ихже не возмогут составити. Яко положиши я хребет во избицах Твоих, уготовиши лицея их. Вознеси тя, Господи, силою Твоею, воспоем и поем силы Твоя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый Боже, всей крепости Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, всей крепости Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, всей крепости Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое есть Царство, и сила, и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Спаси, Господи, люди Твоя, благослови достояние Твое, победу православным христианам на сопротивная даруя, и Твоя сохраняя Твое жительство. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Вознесыси на крест волею знаменитому Твоему, многому жительству щедроты Твоя даруя, Христе Боже. Возвесели силою Твоею православные христиане, победою и даяниями супостаты, пособие, имущество, оружие мира, непобедимую победу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Предстательство страшное, ни постыдное ни презри, благая молитв наших Преподобныя Богородице, утверди православных жителей, спаси их, и подаждь им с небесе победу, зане родила еси Бога едина благословенная. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молимся Ти, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о великом господине и отце нашем, святейшем патриарсе Кирилле, и о господине нашем, высокопреосвященнейшем митрополите Иларионе, и во иерарсе Русския Зарубежныя Церкви. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся за всю братию и за вся христианы. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостив и человеколюбец Бог еси, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Именем Господним благослови вас. Слава Святей, Единосущней, Животворящей, Нераздельней Троице, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава вышних Богу, и на земли человецым благоволение. Слава вышних Богу, и на земли человецым благоволение. Слава вышних Богу, и на земли мир, человецым благоволение. Господи, устне моя отверзеши, уста моя возвестят хвалу Твою. Господи, устне моя отверзеши, и уста моя возвестят хвалу Твою. Господи, что о сем множество сражающия мя, множество восстают на мя, множество зло души моей, несть спасения му в Бозе его. Ты же, Боже, заступник мой еси, слава моя, на всякому мою. Глас мой к Господу воззвах, и услыша мя от пресвятыя Своея. Аз уснух и спах, востах, яко Господь заступит мя. Не убоюся от всех людей окрест на Воскресни, Господи, спаси мя, Боже мой, яко Ты поразил еси вся враждующих ми, всю злобу грешников сокрушил еси. Господне есть спасение, да видят злые благословения Твоя. Аз усну и спах, востах, и Господь заступит мя. Господи, в ярости Твоей причиши мне, гневом Твоим накажеши мне. Яко стрелы злого возоша мне, лют водилася на ропот мне, селея плоть моя от гнева Твоего. Днесь миру прекратех за грех мой, яко беззакония моя уничтожи главу мою. Яко бремя тяжкое согрешеша на мне, восмириши еси согрешения лица безумия моего. Возстрадах за кротость Твою, вчера и днесь возбожах, и коляды мои наполнились ругания, селея плоти моей. Озлоблен бых и смирихся, да зрела рака Твоя воздыхание сердца моего. Господи, пред Тобою все желание мое, воздыхание мое от Тебя не утаися. Сердце мое смятеся остави мя, тело мое святоче воятония со мной. Друзи мои скорбями ми ближе сташа, и ближнии мои одолеть мя сташа, нуждаши будущие душу мою. Ищущии зла ми, о Богу, суетно, нестыдно весь день поучахуся. Аз же яко глупец лежих на дне, не отверзаях своих, и бых яко человек, неслышный во всех своих обличениях. Яко на Тя, Господи, уповах, услыши, Господи Боже мой. Яко реже внегда порадуются врази мои, и внегда подражахся ногам моим, и у мя были речи выше. Яко аз нарада был для того, соболезнующаго предо Мною свину. Яко беззакония моя возбежу, убегуся во гресе моем. Врази же мои живолепищуша паче мне, множащии речи без правды, воздающии ми злая возблагая, оболгаха мя за них, яко милостыню. Не остави мя, Господи Боже мой, не отступи от мене, воззви помощь мою, Господи, спасение моего. Не остави мя, Господи Боже мой, не отступи от мене, воззви помощь мою, Господи, спасение моего. Боже, Боже мой, к Тебе утренне возрождается душа моя. Яко гноится плоть моя в жире, в пустыни проходней и безводней. Яко во свете ми видети, явити силу Твою и славу Твою. Яко лучшая милость Твоя паче живота, устне мои похвалитя Тя. Яко благословлю Тя в животе моем, о имени Твоем возжэру Ти, яко от тука и масла Твоего исполнится душа моя, и устнама радости восхвалят Тя уста моя. Аще помянах Тя на постели моей, на утренних поучахся, всякая благость помощник мой. И в крове крилу Твоего возрадуюся. Укрепи душу мою по Тебе, ми ниже приясть десница Твоя. Тиже в всю искаша душу мою в недра преисподней земли. Предадятся в руки оружия, часолистами будут. Вся же возвеселится о Бозе, похвалятся вся клиняйся Им. Яко заградиши еси уста глаголющим неправедное, на утренних поучахся, яко был еси помощник мой, и в крове крилу Твоего возрадуюся. Укрепи душу мою по Тебе, ми ниже приясть десница Твоя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи Боже, спасение моего, во дне воззвах к Тебе пред Тобою, да внизыдет пред Тя молитва моя, приклони ухо Твое к молению моему. Яко исполнился душа моя, живот мой разгорячился, пред мене злейся нисходящии ми в гроб, бых яко человек, присланный к собой. Яко яд змея, спящаго в гробе, не упомянул еси к тому. И те отвратит Твои ангелы на веки быша, положиши мя в преисподнюю, в темных и тени смертней. На мне укрыта еси ярость Твоя, вся волны Твоя навел еси на мя. Удали еси знаемых от мене, положиши мя все преданных ми в скрытах. Очи мои изнемогосте от нищеты, воззвах к Тебе, Господи, в бездне моей, к Тебе руце мои. Егда медные Твои движущии стали, вражии воскресят, исповедаши Тебе. Егда повесту во гробе милость Твою, истину Твою в погибели. Егда познаны будут мне чудеса Твоя, правда Твоя в земли забвения. Аз к Тебе, Господи, воззвах, и утомили молитвы моя пред дворе Тя. Вскоре, Господи, отвращиши душу мою, отвращаши лице Твое от мене. Нищ я и пастых, трудех от юности моея, вознежех, смирихся и изнемогох. На мне приидоша гневы Твои, устрашения Твоя возмутиша мя. Обыдоша мя, яко вода, весь день держаша мя вкупе. Удали еси от мене друга, и смирих знаемых моих от страстей. Господи Боже спасения моего, во дни воззвах к нощи пред Тобою, да внизыдет пред Тя молитва моя, приклони ухо Твое к молению моему. Благослови, душе моя, Господа, и все внутренне мое имя святое Его. Благослови, душе моя, Господа, не забываяй всех воздаяний Его, очищающаго вся беззакония твоя, исцеляющаго вся недуги твоя, избавляющаго от истления живот твой, венчающаго тя милостию и щедротами, исполняющаго благия желания твоя, знолития от воли уст твоя. Творяй милостыни Господь, и судьбу всем обидимым, сказав пути своя Моисееве, сим рабом Израилевым ходения своя. Щедр и милостив Господь, долготерпелив и многомилостив, не до конца прогневается, ниже во век враждует. Не по беззаконием нашим сотворил есть нам, ниже по грехом нашим воздал есть нам. Яко во высоте небесныя землю утвердил Господь, милостию боящихся Его. Велика страсть востока от запада удалил есть от нас беззакония наша. Якоже щедр отец сыну, щедр Господь к боящимся Его, яко Той познал создание наше. Поминаяй, яко пресь бысмы. Человек яко трава, дни его яко цвет сена, так отцветет. Яко дух пройдет в нем, и не будет о нем знаемый от места своего. Милость же Господня навеки, и доверие на боящихся Его, и правда Его на всех сынов, хранящих завет Его и помнящих заповеди Его творити я. Господство небеси уготовал, престол Свой и царство Его всеми обладает. Благословите Господа, вси ангели Его, сильнии крепости, творящии слово Его, услышати глас словеса Его. Благословите Господа, вся силы Его, слуги Его, творящии волю Его. Благословите Господа, вся дела Его, на всяком месте владычествия Его. Благослови, душе моя, Господа. На всяком месте владычествия Его благослови, душе моя, Господа. Господи, услыши молитву мою, внуши моление мое во устне Твои. Услыши мя в правде Твоей, внимни лицу рабом Твоим, яко не оправдится пред Тобою всяк живый. Яко погна враг душу мою, смирил на землю живот мой, посадил мя на землю, яко мертвия века. И уны во мне дух мой, во мне смятеся сердце мое. Минух дни древние, поучихся во всех делиих Твоих, в тлении на руку Твоя поучахся. Воздех к Тебе руце мои, душа моя к земле безводныя Тебе. Скоро услыши мя, Господи, защити дух мой, не отврати лица Твоего от мене, не уподобляй ся нисходящим в ров. Слышь, сотвори ми зутро, милость, яко на Тя уповах. Скажи мне, Господи, путь мой, поведи век Твой душу мою. Изми мя от враг моих, Господи, к Тебе прибегох. Научи мя творити волю Твою, яко Ты еси Бог мой, Дух Твой настави мя на землю праву. Имени Твоего ради, Господи, оживиши мя правдою Твоею, укрепиши печалию душу мою, и милостию Твоею покрепиши враги моя, и погубиши вся раздражающия души моей беззаконием. Услыши мя, Господи, правде Твоею, и вними лицу с рабом Твоим. Услыши мя, Господи, правде Твоею, и вними лицу с рабом Твоим. Дух мой настави на землю праву. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Господу помолимся. Господи, помилуй. О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей, соединении всех Господу помолимся. Господи, помилуй. О святем храме сем и с верою, благоговением и страхом Божиим входящих в онь Господу помолимся. Господи, помилуй. О великом господине и отце нашем святейшем патриархе Кирилле, о господине нашем высокопреосвященнейшем митрополите Иларионе, и верующей всей Русской и зарубежныя Церкви, честнем пресвитерстве во Христе, диаконстве, всем причте и людех Господу помолимся. Господи, помилуй. О стране сей, властех и воинстве, всех верою и благочестием живущих в ней Господу помолимся. Господи, помилуй. О богохранимей стране России, всех стражах, сербских православных людех их, во Отечестве России несущих, о спасении их Господу помолимся. Господи, помилуй. Избавити, люди, от враг видимых и невидимых, в нас же утвердити единомыслие, братолюбие, благочестие Господу помолимся. Господи, помилуй. О граде сем, всяком граде, стране и верою живущих в них Господу помолимся. Господи, помилуй. О благословении воздуха, о изобилии плодов земных и временех мирных Господу помолимся. Господи, помилуй. О путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их Господу помолимся. Господи, помилуй. О избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Возсии, Господи, в истину, благословен грядый во имя Господне. Исповедася Господь, яко благ, яко в век милость Его. Господи, явися нам, благословен грядый во имя Господне. Доколе вознесется враг мой на мя? Приси и услыши мя, Господи Боже мой, воспаси очи мои, да не кадастся в смерть. Да никогда речет враг мой: укрепихся на него. Стражащии возрадуются, аще подвижуся, аз же на милость Твою уповах. Возрадуется сердце мое в спасении Твоем. Воспою Господеви, благодеявшему мне, и пою имени Господа Вышняго. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. И рече: бездоносящиися днесь Бог разеша, обезличшася в начинаниих днесь творяй благостыню. Господь с небесе приниженна, сыны человеческия видеся, аще есть разумеваяй или взыскаяй Бога. Вси уклонишася вкупе, непогрешим и быша, днесь творяй благостыню неста единаго. Не ли уразумеют вси, делающии беззаконие, снедающии люди мои снесть хлеба, Господа не призваша? Там убояшася страха, идеже в небе страх. Яко Господь против праведных совет нищаго посрамит. Господь же упование его есть, Тот даст от Сиона спасение Израилево. Егда возвратит Господь с пленения людей Своих, возрадуется Иаков и возвеселится Израиль. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, кто предаст жилище Твое, или кто вселится в святую гору Твою? Тогда, яко рожден делаяй правду, глаголаяй истину в сердце своем, иже не льсти языком своим, и не сотвори сыну своему зла, и поношения приятна ближняя своя, уничижен есть пред Ним лукавнуяй. Боящии же ся Господа славе клялись Христу своему и не отметаяся. Сребра своего не зазеблиху, и мзды ныне повинных не приях. Творяй сия, не подвижется вовек. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Паки, паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Господи. Яко Твоя держава, и Твое есть царство, и сила, и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Воскресе вси из мертвых, животе всех и Ангел светлый же нам вопияше: престаньте, срез апостол, благовестите, возопите, поюще, яко воскресе Христос Господь, благоволивый спасти, яко Бог Род человеческий. Хвалите имя Господне, хвалите раби Господа, аллилуйя. Благословен Господь от Сиона, живый во Иерусалиме, аллилуйя. Исповедайтеся Господеви, яко благ, аллилуйя. Внимайте, миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Господи. Яко благословися имя Твое, и прославися Царство Твое, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Миром Духу зачуженного, предстоящих гробных войсках умертве бессмертную радость благовещения от ангела приемша, апостолом возвещаху, яко воскресе Христос Бог, подая миру велию милость. От юности моея враг мой искушает со сми политми, аз же, надеяся на Тя, Господи, побеждаю сего. Ненавидящии Сиона да будут зубы прежде истожения котрова, сечет бо Христос своих усечением. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святым Духом еже жити всяческим, Свет от света, Бог велик, со Отцем поем Ему и Слову. Вонмем. Премудрость, вонмем. Прокимен гласа сми: воцарится Господь во век, Бог Твой, Сионе, в род и род. Воцарится Господь во век, Бог Твой, Сионе, в род и род. Душе моя Господа, восхвалю Господа в животе моем. Воцарится Господь во век, Бог Твой, Сионе, в род и род. Воцарится Господь во век. Бог Твой, Сионе, в род и род. Помолимся. Господи, помилуй. Яко свят еси, Боже наш, и во святых почиваеши, Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Всякое дыхание да хвалит Господа. Всякое дыхание да хвалит Господа. Хвалите Бога во святых Его, хвалите Его во утверждении силы Его. Всякое дыхание да хвалит Господа. Всякое дыхание да хвалит Господа. И сподобитеся нам слышанию святаго Евангелия, Господа Бога молим. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрость, услышим святаго Евангелия. Мир всем. И духови твоему. От Марка святаго Евангелия чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Во время оно воскрес Иисус заутро в первую субботу, явися прежде Марии Магдалине, из неяже изгна семь бесов. Она же, шедши, возвести с Ним бывшим, плачущимся и рыдающим. И они, слышавши, яко жив есть и виден бысть от нея, не яша веры. По сих же двума от них грядущима явися иным образом идущима на село. И та, шедша, возвестиста прочим, и не тема веруяша. Последи же возлежащим им единому на десяти явися, и поноси неверствию их и жестокосердию, яко видевшим Его воставша не яша веры. И рече им: Шедше в мир весь, проповедите Евангелие всей твари. Иже веру имеет и крестится, спасен будет, а иже не имеет веры, осужден будет. Знамения же веровавшим сия последуют: именем Моим бесы изгнут, языки возглаголют новы, змея возьмут, аще и что смертное испиют, не вредит их. На недужныя руки возложат, Бога по глаголанию Его к ним, вознесеся на небо и седе одесную Бога. Они же, исшедше, проповедаша всюду Господу поспешствующу и слово утверждающу последствующими знаменьми. Аминь. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Воскресение Христово видевше, поклонися святому Господу Иисусу, единому безгрешному. Кресту Твоему поклоняемся, Христе, и святое воскресение Твое во имя славим. Первый еси Бог наш, разве Тебе иного не знаем? Имя Твое именуем, приидите вси вернии, поклонимся святому Христову воскресению. Все приидите, поклонимся всему миру, все на море славяще Господа, во имя воскресения Его, распятия Его претерпев, смертию смерть разруши. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Молитвами апостолов милость очисти множество согрешений наших, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Молитвами Богородицы милостию очисти множество согрешений наших. Помилуй мя, Боже, по милости Твоей, яко благ род Твоих, очисти беззаконие мое. Воскресе Иисус от гроба, якоже прорече, дати вам живот вечный и вернии. Милость. Прости, Боже, люди Твоя, и благослови достояние Твое, посети мир Твой милостию и щедротами, нас всех род христиан православных, и ниспосли на ны милости Твоя богатыя, молитвами Всепречистыя Владычицы нашея Богородицы и Приснодевы Марии, силою Честнаго и Животворящаго Креста, предстательства честных небесных сил бесплотных, честнаго славнаго пророка, Предтечи и Крестителя Иоанна, святых славных и всехвальных апостол, иже во святых отец наших и вселенских великих учителей и святителей, Василия Великаго, Григория Богослова, Иоанна Златоустаго, иже во святых отца нашего Николая, архиепископа Миликийски чудотворца, святых равноапостольных Мефодия и Кирилла, учителей славянских, святаго благовернаго и равноапостольнаго великаго князя Владимира и блаженныя великия княгини Российския Ольги, и святаго благовернаго великаго князя Александра Невскаго, иже во святых отец наших всея России чудотворцев Михаила, Петра, Алексия, Ионы, Филиппа, Гермогена, Макария, Димитрия, Митрофана, Тихона, Феодосия, Иоасафа, Питирима, Иннокентия, Иоанна, святых славных страстотерпца Бориса, Глеба и Игоря, преподобных и богоносных отец наших, Антония, Феодосия, Киево-Печерских, Сергия Радонежского, Серафима Саровского, Иова Почаевского, Германа Алиаскинского, святаго праведнаго Иоанна Кронштадтского Чудотворца, святыя блаженныя Ксении Петербургския, иже во святых отца нашего Иоанна, архиепископа Шанхайского и Сан-Францисского Чудотворца, святаго пророка Аввакума и преподобнаго отца нашего Афанасия Печерского, затворе подвизающахся, и преподобнаго отца нашего Афанасия, затворника Печерского, почивающаго в Ладных пещерах, ихже память ныне благочестно совершаем. Святых и праведных Богоотец Иоакима и Анны, всех святых молимся. Многомилостивый Господи, услыши нас грешных, молящихся Тебе, и От ребра же святаго источник бессмертия искапующий, живот из гроба присносущный. Слава Господи Христу Твоему честному воскресению, взявшеся врата болезней, ужасавшеся вратницы ада, воззрящего в преисподнейшую сошедшаго, Иже на высоте всех превыше естества. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пречистая Богородице, воплотшаяся присносущим пребожественное Слово, паче естества рождше, поем Тя. Пророче Божий Аввакуме, моли Бога о нас. Умудри мя, Господи Боже, Твоего пророка Аввакума пети божественные, благодатию Твоею просвети, Блаже, сердце мое. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. О святые вести, да приближитеся времени, из Тебе, Богородице, быв человек, да спасет человека. Слава Господи, святому воскресению Твоему, осужденно бывши Адама и вкушением греха плоти Твоея спасительныя страсти предался, Христе, сам во неповинный смертнаго искуса быв еси безгрешне. Слава Господи Христу, Твоему честному воскресению, отвергшегося прежде заповеди, Господи, зеленовинна мя Тебе сотворил еси, негоже вообразивша послушание женовых, Себе паки наждая еси распятие. Пресвятая Богородице, спаси нас, даждь нам помощь Твоими молитвами, всечистая, прелогия отражающая лютых обстояний. Святый пророче Божий Аввакуме, моли Бога о нас. Воззрением Бога возвышаем святое даяние, от Него просвещаем будущее, Божие, пристрелище Богоявление, Преображение, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, речение Святаго Духа: Ты яко чист, верился еси яснейше пророчество их будущих, святые, досточтимые, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Гора добродетелей, преосененная неже Владыка раболепно прииде, рабу освободити человека, явилася еси Всечестая. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Бог наш, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Возгласи во вселенной от юга пришествие Божия Девы, об этом благоголеме и на Божественной страже предстояния, сложения судьбоносна Ангела Христова воскресения. Возвестил еси миру сего ради, весело зовем Ти: радуйся, порока светлое доброто. Ты моя крепость, Господи, Ты моя еси, Ты мой Бог, Ты мое радование, не оставлю Тя Боже, и глас нищего посети, всем народам воззову Ти, сие Твое славит человек. Слава, Господи, слава воскресению Твоему. Ты врага тучами зело, возлюбил еси злых истощание, срамно сошел еси на землю, Благоутробный Спасе, последнему от осуждения отверзся, и пребыв на высоте пречистой Твоея славы, прежде бесчественно прославлен еси. Слава Господи Христу, Твоему честному воскресению. На кресте царствия возсише, закон преступных терзих еси, Боже, Иже Спас всех и Благоутробен, славящия Твоя страдания. Пресвятая Богородице, спаси нас. Глас возрастившая, животворная, неоранная Нива, подающаяся мир и жизнь, Богородице, спасай поющия Тя. Пророче Божий Аввакуме, моли Бога о нас. Световидный добродетели, явился еси по обыкновению, и свет дни вечерний возвестил еси, Нему же ныне верую зовем: слава силе Твоей, Господи. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Кивот свидения Тя, Дево, пижет хлеб истины жизни, приемшую чистое Слово Отцу соприсносущное. Вскоре мя отринул еси от лица Твоего, свезе незаплатимый, и под крила мя исчуждая пса окаянного, но обрати мя еси назад во грехи Твои, пути Твоя направи молюся. Слава, Господи, святому воскресению Твоему. Одетися пресвятася Прелестью прежде страсти Твоя, Спасе, поругаем, первозданного покрывая, безобразного обнажения, инако превозделся еси на кресте плотью, совлачая крестея узы умерщвления. Слава, Господи, Христу, Твоему честному воскресению. Настави нас силою креста Твоего, Христе, всем от Тебе припадый, мир подаждь нам, Человеколюбче. Пресвятая Богородице, спаси нас. Утоли нестерпимую бурю страстей моих, яже Бога рождшая, Кормителя и Господа. Пророче Божий Аввакуме, моли Бога о нас. Ныне воздвижена в виде честная церковь, солнце на древе, якоже прорек еси Аввакуме всесвященнейше. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отягчен пленницами многия моих прегрешений, к Тебе прибегаю, спаси мя, Владычице Богородице, верных хвалой. Очисти мя, Спасе, многого беззакония моя, и изгуби злоба. спасения моего. Слава Господу! Святого воскресения Твоего древом крепко низложи лянь начало злобный, Тыже, Христе, вознесся на кресте, крепчая низложил еси, посрамив всего павшаго же воскресил еси. Слава Господи Христу, Твоему честному воскресению! Длани на кресте распрострел еси исцелению, держа на простертую во языми руку Первостаннаго, и Твоею болию желчи вкусив, и спас еси, Христе, яко силен славящия Твоя страдания. Пресвятая Богородице, спаси нас. Храм Тя, Божий ковчег и чертог одушевленный, дверь небесную Богородице вернии возвещаем. Пресвятый пророче Божий Аввакуме, моли Бога о нас. От юга Бог воплощься, прииди, яко прорекл еси, от Него света просвещаем. Аввакуме треблаженней, и мир светом уясни. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Сущаго Отцу Сына Единосущнаго, Безначально Рождшемуся, Яве разливаемаго, впоследок плоть бывша Дева родила еси. Из утробы Иоанна, младенца избраннаго в свитке, яко прием, де воцарствуется Слово, и плоть приемшия, плоти созревшия не хлебом, егоже бо не познала едения, прочую сомнения Всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Еси Царь мира и Спас душ наших, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Воскрес из гроба умерших, воздвиг еси Адама, воскресил еси Еву, в Твоем воскресении, и мир стих концы торжествуя, тех же изметуя востанием Твоим, многомилостиве. Божия снисхождения, Он усетил сотворенное иногда, сего ради отрицивши родовую тобою, яко воскреснися живущи по Яку, благословен еси, Боже отец наших. Слава Господи, святому воскресению Твоему. Славное страшание, божественное богатство Твое, нища на кресте удивляет ангелы, на кресте зрящия Тя пригождаема, заеже спасти верою зовущия. Благословен еси, Боже отец наших. Слава Господи Христу, Твоему честному воскресению. Спасение соделал еси посреде вселенной, пророческий Боже, на древо бо вознес быв Тя, призвал еси верою зовущия. Отец наших, Боже, благословен еси. Пресвятая Богородице, спаси нас. От девственных ложесн воплощься явился еси на спасение наше, темже Твою Матерь видящия, Богородицу православна зовем. Отцев Боже, благословен еси. Пророче Божий Аввакуме, моли Бога о нас. Научаем, блаженней, паче слова знанию и пророчествуя, многосветлую свещу взывающи ныне, Отец наших, Боже, благословен еси. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. В роде родов Мати Дева явилася еси благословенная, паче ума Слова рождши воплощенная, темже, Чистая, воспеваем Тя. Седме ризою бышь, халдейский учитель, благочестивый дороже, силою жилущею, спасенным сиятелем, ко Отцу Избавителю вопияше, отроце благословитель, священнице воздойте, людие превозносите Отца. Слава Господи, святому воскресению Твоему. Иисусом представши, божественная сила в нас боголепно возсияла есть. Плотию вхож за всех мест крестных, разреши адову крепость, егоже непрестанно зяйте, благословите, священницы воспойте, людие превозносите во вся веки. Слава Господи Христу, мучительному воскресению на древе руце мне простершаго, блаженнаго призывающу мя Своею благообразною согреяся наготою. Благословите вся дела Господня и превозносите Его во веки. Пресвятая Богородице, спаси нас. Сопротивных роженная, пламенновидная на нас угаси стрелы, яко да испоем Тя во вся веки. Пророче Божий Аввакуме, моли Бога о нас. Просвещен светом Три Солнцеса, сподобился еси незрядня божественных и преестественных видений зовы, превозносите Бога во веки вся. Благословим Отца и Сына и Святаго Духа Господа, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Мати явилася еси, Истино, прежде всех век из Отца возсиявшаго, едино во святейших всех была еси, Тя превозносим Чистую во веки. сию составих в Слове Божием, и пострадав яко человек, пребыл еси в креме страстей, яко Бог, темже Тя по Твоему существу нераздельно и неслиянно величаем. Слава Господи Христу, Твоему честному Воскресению, Божию Тя естествому бо Сыну, зачатаго по утробе Своей Богоматери, бывши в страсти человек, и зряше Тя на кресте, естеством бо страждуще человеческим, бесстрастно же яко Бога пребывающе величаем. Пресвятая Богородица, спаси нас. Радости и веселия исполни память Твоя, приступающим, исцеление источающая, и благочестную Богородицу Тя возвещающим. Пророче Божий Аввакуме, моли Бога о нас. Блистает память Твоя, пророче, светлую испущающий зарю Твоего глаголания и Твоего научения, пророчество Тя чтущим, Аввакуме, блаженнейше. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Краплением чистыя щедрот Твоих души моей яд мой и скверну, и токи слез источася мне непрестанно, сотворе отроковицы, страстей моих потоки уставляющи. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко Тя хвалят вся силы небесныя, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Свят Господь Бог наш. Свят Господь Бог. Свят Господь Бог наш. Свят Господь Бог. Бог наш. Свят Господь Бог. Яко Христос воскресе, никто же не верует. Явися бо Марии, потомже невиден бысть на село идущим, а таинникам же паки явися, возлежащим едино назеси. Тем ихже крещася посла на небеса вознесеся, отсюдаже и сниде, утверждая проповеданием множества знамений. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Возсиявшее солнце, яко от чертога же жених из гроба днесь яд, гнев и смерть упразднив. Тебе, Рождше, молитвами свет нам ниспосли, свет, просвещающ сердца и души, свет, ходити всех наставляющ на стези повелений Твоих и на путь мира. Вся твоя дыхания, Господу, хвалите Господа с небес, хвалите Его, во вышних. Тебе подобает пети Богу, хвалите Его, вси ангелы Его, хвалите Его, вся силы Его. Тебе подобает пети Богу. трепещет, бо и трясется земля, взираяся на силу Его. Его мертвыя восставляет, и смерть упраздни. Вси горати поклоняются погребению Твоему и востанию. Хвалите Его на силах, хвалите Его по множеству величествия Его, хвалите Его во гласе трубне, хвалите Его псалтири и гуслех. Господи, аще яко мертваго в гробе Иудеи Тя послужиша, но яко телея спяща в вони Тя стрижаху, якоже мота сокровище печатию печаташа, но воскресл еси и подал еси нетление душам нашим. Хвалите Его в тимпане и лите, хвалите Его во струнных и органе, хвалите Его в кимвалех доброгласна, хвалите Его в кимвалех восклицания. Всякое дыхание да хвалит Господа. Ангел Твой, Господи, вознесение проповедуя, и стражею убо устрашиша нас же, возгласи глаголя: что ищете живаго с мертвыми? Воскресе Бог сей, и вселенней жизнь дарова. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Магдалине Марии Спасова, благовествующия из мертвых воскресение явление, неверующия ученицы поносимы быша от жестокосердия, но знамение вооружися, и чрез сое ко праведныя посылахуся, и Ты убо, Господи, к начальному свету вознесся еси Отцу, они же проповедаша всюду слово, чудесы уверяющия, темже просветившася теме, славим Твое, еже из мертвых воскресение, Человеколюбче Господи. И ныне, Богородичин глас вторый. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Преблагословенная еси, Богородице Дево, воплощенная от семяпленника Адам, воззвася к клятвам Христе, освободися, смерти мертвый, земная живом, тем воспевающим вопие: Благословен Христос Бог плоти, Слава Тебе. Слава Тебе, показавшему нам свет. Слава Вышнему Богу и на земли мир, человецам благоволение. Хвалим Тя, благословим Тя, кланяемся, славословим Тя, благодарим Тя, великия ради славы Твоея, Господи, Царю Небесный, Богородче Вседержителю, Господи, Сыне Единородне, Иисусе Христе, Святой Душе, Господи, Боже Отче, Боже Сыне и Отец, зелый мира, помилуй нас, зелый мира, приими молитву нашу, вседержителю, Отца, помилуй нас, яко Ты еси един свят, Ты еси един Господь Иисус Христос, во славу Бога Отца. Аминь. Да всякий благословит Тя и восхвалит имя Твое во веки веков. Сподоби, Господи, птицы благословити Тя. Благословен еси, Господи, Боже отец наших, и хвалим, прославим имя Твое во веки. Аминь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен еси, Господи, научи мя оправданиям Твоим. Благословен еси, Господи, научи мя оправданиям Твоим. Благословен еси, Господи, научи мя оправданиям Твоим. Господи, прибежище мое еси добро, а зверь, Господи, помилуй мя еси душу мою, яко зречи Тебе. Господи, к Тебе прибледу, научи мя творити волю Твою, яко Ты еси Бог мой. Яко у Тебе есть даждь живота, во свете Твоем узрим свет. Проводи мя во свете верующим в Тя. Святый Боже, Судный, Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Судный, Непостыдный, Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, отцех и братиях возлежавших и повсюду православных. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. И вщем людем всем милости, жизни, мире, здравии, спасении, посещении, прощении, оставлении грехов, рабов Божиих, братиев, святаго храма сего. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. И вщем людем всем плодоносящих, добродеющих во святем и всечестнем храме сем, труждающихся, поющих, предстоящих людех, ожидающих от Тебе великия и богатыя милости. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостив и человеколюбец Бог еси, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Молим, отыми молитву нашу Господеви. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Дне всего совершенно, свято, мирно, безгрешно у Господа просим. Господи. Ангела мирна, верна наставника, хранителя душ и телес наших у Господа просим. Господи. Прощения, оставления грехов и прегрешений наших у Господа просим. Господи. Добрых и полезных душам нашим и мира мирови у Господа просим. Господи. Прочее время живота нашего в мире и покаянии скончати у Господа просим. Господи. Христианския кончины живота нашего, безболезненны, непостыдны, мирны и доброго ответа на Страшном судище Христове просим. Господи. Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, Славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и живот наш Христу Богу предадим. Господи. Яко Бог милости, щедрот и человеколюбия еси, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Мир всем. И духови твоему. Главы наша Господеви преклоним. Тебе, Господи. Твое бо есть, еже миловати, Спасательный Боже наш, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Благослови. Христос Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Утверди, Боже, святыя православныя верою собраша во веки веков. Пресвятая Богородице, спаси нас. Честнейший, миролюбивый, славнейший, безсовненныя Судии, безисменныя Апостола, Пречистыя Богородицы, вся величаем. Упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Воскреси из мертвых, Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матере, святаго пророка Божия Аввакума, преподобных, святых славных и всехвальных апостол, преподобных и богоносных отец наших, Серафима Саровского чудотворца и Афанасия Киево-Печерского, святых и праведных Бога отец Иоакима и Анны и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Приидите, поклонимся Цареве нашему Богу, приидите, поклонимся припадем Христу Цареве нашему Богу, приидите, поклонимся припадем самому Христу, Цареве Богу нашему. Милость и суд воспроизведи, Господи, Твою разумею, прозри непорочных, да приидут же ко мне. Принуждав мне злобе сердца моего, посреде дома моего возлагши, законопреступную, творящих преступление, возненавидех, не претерпя мне сердце строптивого, уклоняющихся от лукаваго не познах. Оклеветавшаго края сего изгонях, гордым оком, незрелым сердцем всем незрях. Очи мои на верность зрели, порождаяся со мною, хотя бы непорочна всем не служаша, не живеша посреде дома моего, творяй гордыне глаголи неправедны, не исправляши потащима моима. Воутре избивахся грешнии, жнивию подавися, града Господня соделавшии беззаконие. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. С высоты снисшел еси в благоутробное погребение, приял еси тридневная на нас обовлеже страстей в животе, и воскресил еси нас, Господи, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Пророка Твоего Аввакума память, Господи, празднующии, тем Тя молим, спаси души наша, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Чту Тя, наречем благодатная Нево, яко возсияла еси, солнце правды, рай яко произвела еси, цвет нетленния, Деву яко породила еси, нетленна чистую Матерь яко имела еси, на святых Твоих объятиях Сына Всех Бога, Того моли спастися душам нашим. Стопы моя направи по словеси Твоему, и да не обладает мною всякое беззаконие. Избави мя от клеветы человеческой и сорми заповеди Твоя. Лице Твое просвети на раба Твоего, научи мя оправданием Твоим. Да исполнятся уста моя хваления Твоего, Господи, яко да воспою славу Твою и великолепие Твое. Святый Боже, всей крепости, безмерно помилуй нас. Святый Боже, всей крепости, безмерно помилуй нас. Святый Боже, всей крепости, безмерно помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое есть Царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Воскрес из гроба умершия, воздвиг еси Адама, воскресил еси Еву, ликуют во Твоем воскресении, и мистерии концы торжествуют, еже из мертвых востанием Твоим много милостиве. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Иже на всякое время, на всякий час, на небеси и на земли поклоняем и славим, Христе Боже, долготерпеливе, многомилостиве, многоблагоутробне, Иже праведная любя и грешная милуяй, Иже всязже ко спасению обещания ради будущих благ, Сам, Господи, приими наша в час сей молитвы, исправль от нас замыслом Твоим души наша, освяти телеса, очисти помышления, исправи мысли, очисти и избави нас от всякия скорби, зол и болезней, огради нас святыми Твоими ангелы, да ополчением их соблюдаеми и наставляеми, достигнем соединения веры и в разум непреступное Твоя славы, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Честнейшие Херувимы, славнейшие без сравнения Серафимы, без исследения Бога Слова рождшие, сущи Богородицу Тя величаем, именем Господним благослови, Отче. Боже, ущедри ны, благослови ны, просвети лице Твое на ны и помилуй ны. Аминь. Христе, Свете истины, просвещаяй и освящаяй всякого человека, грядущаго в мир, да знаменуется и на нас свет лица Твоего, да в нем узрим свет непреступный, и исправи стопы наша к деланию заповедей Твоих, молитвами Пречистыя Твоея Матере и всех Твоих святых. Аминь. Главное воеводе победитель моего, яко избавшася от злых, благодать святая воскресает Ти, рабе Твоя Богородице, но яко имущая державу непобедимую, от всяких нас бед свободит завеси, радуйся, Невесто небесная. Слава Тебе, Христе Боже, упо всех нас, яко благ и человеколюбец.